Je suis un riverain natif de Grand-Rivière et mon activité c'est des balades en mer que je propose par rapport à un concept que j'ai créé ça fait 3 ans. Lorsque les touristes arrivent à Grand-Rivière, ils sont dans un autre monde. C'est pour vous dire que nous sommes en 3D ici, c'est-à-dire que nous avons la mer, nous avons la rivière et nous avons la forêt. Dans l'activité que moi je propose, ce sont des balades auxquelles ils peuvent voir d'autres choses, mammifères marins, dauphins, éventuellement les anses, l'histoire de la Martinique autrefois, par rapport à la balade que moi je propose. C'est une balade qui dure environ 2 heures et que je commente les anses, l'histoire de la dissidence, de l'esclavage, de l'ancienne usine de Anse-Couleuvre aussi, que autrefois que l'activité martiniquaise se passait sur la côte Caraïbe. Je mets de la joie au cœur aux gens par rapport à la balade parce que c'est une balade qu'ils sont bien dans le bateau éventuellement, avec tout ce qu'ils voient, avec tout ce que je commente, franchement qu'ils sont satisfaits. C'est vrai que le sud il est plus attractif par rapport à des plages auxquelles qui sont aménagées, mais nous sommes dans le nord. Le nord reste carrément authentique. C'est vrai que le nord, il mérite beaucoup d'aménagement. Je suis tous les jours sur la mer, je vois ce qui se passe, ce qui mérite d'être aménagé, mais quand même, il y a quand même une différence par rapport au sud et le nord. Le nord, c'est vrai que vous êtes vraiment dans le vrai nord de la Martinique auquel que vous pouvez vivre et regarder des bonnes choses. Grand-Rivière, c'est un atout touristique. Grand-Rivière, lorsque les gens arrivent ici, ils s'épanouissent. Ils trouvent que le monde, ils sont dans un autre monde qui voit autre chose par rapport au sud, par rapport à d'autres endroits de la Martinique. C'était super. Omer nous a fait découvrir vraiment de très jolies choses, avec un grand sourire, toujours très présent pour ses clients, et vraiment ça a été un grand bonheur dans la découverte. Au soleil, un îlot parmi tant d'autres pareils, où mes parents ont vu le jour, où mes enfants naîtront à leur tour. Oh mon île, au soleil, paradis entre terre et ciel, où le flot tout le long des jours chante au sable fin sa chanson d'amour. Au beau matin coiffée de rosée, elle a l'air d'une jeune épousée. Je la regarde et mon fardeau sans aussitôt léger sur mon dos. Oh mon île, au soleil, paradis entre terre et ciel, où le flot tout le long des jours chante au sable fin sa chanson d'amour. Au beau matin, chez nous la femme dès l'aube est debout, coupant la canne ou bien le bambou. L'eau me lui pêche et tire à son bord un grand filet plein de poissons d'or. Oh mon île, au soleil, paradis entre terre et ciel, où le flot tout le long des jours chante au sable fin sa chanson d'amour. Que jamais, jamais n'arrive le jour où l'on entend chanter le tambour. Ça ferait peur aux grands oiseaux et pourrait troubler nos doux calypsos. Oh mon île, au soleil, paradis entre terre et ciel, où le flot tout le long des jours chante au sable fin sa chanson d'amour. Moi, content de venir là, parce que je me sentiment bien. Je me sentiment bien. L'air pur, la mer, tout ça, malgré qu'il y a un petit bois, mais je me sentiment bien. Je me sentiment bien, et puis, madame, moi, c'est pas. Madame, moi, c'est Madame Blanc, madame, moi, c'est en Vosgienne, en Vosgienne, en Lorraine. Et bien, ça a fait 53 ans nous mailler, et bien, nous avons senti qu'on nous heureux ici, Grand-Rivière. Mais je ne peux pas vivre ailleurs que Grand-Rivière. Moi, Grand-Rivière, ça qui vraiment, nous ni la mer, nous ni la verdure autour de nous. Grand-Rivière a dans un écrin verdoyant, où ni la rivière, nous ni la mer, nous ni la verdure, nous ni
nous ni la faune, nous ni tout ce qui plaît dans le pays. C'est ça, la faune, la fleur. C'est comme ça, nous ni tout ça là. C'est pour ça que je suis là presque tous les jours, parce que je admire les touristes qui viennent. Et je discute bien souvent avant eux. Je parle de allemand, je parle de espagnol, je parle de alors de temps en temps, je joindre, ça fait moi un plaisir immense. Je senti chez moi gonfler les gens qui parlent et puis yo même content les gens qui trouvé sorti juste là qui a trouvé un monde qui a parlé langue qui a parlé comme ça. Alors c'est pour ça que je suis content pays moi, je peux vivre ailleurs qu'il a. Moi c'est édifié c'est un nom qui est assez grand, un nom qui est assez grand parce que le gouvernement ou va édifier tout partout. Moi-même, je fais 5 mois, mais je tenais un seul garçon. Malheureusement, 6 mois, je tenais un seul garçon. Malheureusement, il était policier, c'est lui qui m'a avant. Mais tous ces enfants, moi, à Moselle, ils vivent en Moselle. Et puis, sauf Yon qui est puis nous ici, là. Ouais. Et puis, comme ça, la vie a continué. Bon, moi, j'étais ancien militaire, j'ai fait 33 ans à l'armée. Je suis parti à la retraite assez tôt. Mais malheureusement, la maladie qui a rongé moi, je suis obligé de marcher puis en canne à présent. Alors avant, quand j'étais vaillant, qu'on pinson, quoi, mais ça le fait. La vie a allé comme ça, c'est comme ça, c'est l'Éternel qui a dirigé nous. Nous sommes obligés qu'à suivre, nous ne pouvons pas faire autrement. Nous n'avons pas d'autres alternatives qui suivent l'Éternel et puis c'est tout. Et je suis content quand même parce que je me senti bien parce que je ne peux pas prendre mal moyen comme mal parce que je n'ai ni d'autres qui mal passé moi. Alors je me dis encore une petite chance d'être bien quand même parmi tout ça. Parce que je arrive à conduire l'auto encore tout ça malgré mon handicapé, mais je suis content. Il habite à côté, il met l'ambiance comme il peut et il fait vivre toute la commune, le peuple. Et il est là, c'est un animateur. Lorsqu'il peut s'exprimer, il s'exprime. Mais c'est l'homme de territoire. Nous, franchement, je vais pêcher à partir. Les gens qui mènent les gens dans la mer, qui fait traverser à prêcheur. Ça me fait plaisir parce que tout le monde, je considère que tout le monde qui font ça, j'ai un cousin là, il le fait. C'est très bien et puis je vois que ça amène de l'ambiance dans la commune. Et au niveau du tourisme, c'est eux qui amènent le tourisme, mais au niveau de la commune, c'est les restaurations. Les restaurants, ce qu'ils font et puis qui amènent le public pour faire vivre la restauration, ça me fait plaisir. Parce que la restauration, on est là. Parce qu'ils ont fait un truc et ça me fait plaisir qu'ils vivent et je vois aimer qu'ils ont plus d'avenir que maintenant, que d'avant. Seulement au senti, on peut trouver un bon colombo de cabri. Homme qui a coulé contre l'eau, les labous pas parler de méchoui. Les soirs où peut terminer, en boîte de nuit pour danser. Et à la fin de soirée, nous calons sur place pour nous poser. Aïe. Alors, notre spécialité, c'est les jus de fruits frais. Donc, la personne choisit ses fruits dans le panier et on lui fait le jus devant elle. On fait découvrir les fruits du pays, les légumes du pays, les acras de titiri, les acras de morue. Donc, on fait presque tout local. Et aussi, on travaille beaucoup avec les pêcheurs et on a toujours du poisson frais. Toujours satisfaits et ils reviennent parce qu'ils sont toujours satisfaits. Tous les jours, en haute saison, on est ouvert tous les jours et en basse saison, on travaille presque, enfin le week-end.
Les gens sont très chaleureux et puis le repas est tout à fait bon. Le poulet, les frites, tout va bien. Ça fait une quinzaine de jours qu'on est sur la Martinique avec un accueil très chaleureux des Martiniquais. Merci à vous, l'accueil des Martiniquais. Voilà. Vacances aux Antilles, ça belle. Seulement aux Antilles, où peut trouver un bon calendrier. Des cabris, rhum qu'a coulé contre l'eau. Les langoustes, pas parler des méchouis. Les soirs on peut terminer en boîte de nuit pour danser. Et à la fin de soirée, au calé sur la plage pour reposer. Pas besoin de ça.